أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam semoga pula senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada siang hari ini dapat berkumpul di tempat ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita yang baik ini, semoga kita Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan senantiasa hidayah taufik, sehingga kita senantiasa berkumpul di tempat-tempat yang terbaik, di tempat-tempat kebaikan. Mudah-mudahan kita sampai ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita berataan husnul khatimah, amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Maka diketahui olehmu bahwasanya artinya ma'rifat yaitu i'tiqad yang jazam lagi muwafaqah pada hak dengan dalil, dan arti jazam yaitu i'tiqad yang putus yang tiada ada syaknya lagi maka bukan sangka adanya. Nah, itu halaman 3 hingga baris keempat di ujung. Kembali kata beliau, maka diketahuilah olehmu bahwasanya artinya ma'rifat itu apa? Yaitu i'tiqad yang jazam lagi muwafaqat pada haq dengan dalil. Bahwasanya dalam pertemuan yang telah lalu kita membahas tentang di antara tujuan kita, di antara buah kita ilmu yang wajib kita tuntut, baik tauhid, fiqih dan tasawuf, ada namanya yaitu ma'rifat semalam. Yang mana ma'rifat itu adalah buah daripada sekalian ilmu yang kita sebut tadi. Ma'rifat adalah buah daripada syariat, buah daripada tariqat, buah daripada hakikat, namanya ma'rifat. Nah, lalu di sini beliau artikan supaya kita nyaman mempahamnya, supaya jangan bahapal memahamnya. Ma'rifat itu nang kaya Pak banyak persinya, amun bahapal. Yalah, mun bahapal banyak persinya. Yalah inggih bahkan karena banyak nama ngaku-ngaku. Yalah ing maku ma'rifat, ngaku sampai kepada Allah. Kenapa garang? Karena bahapal. Nah, lah di sini ada beliau ada hitam putihnya. Nah, yang mana kata beliau di sini bahwasanya ngaran ma'rifat itu ketahuilah olehmu bahwasanya yaitu i'tiqad yang jazam. Arti i'tiqad yang jazam itu apa? Keyakinan nang bujur-bujur yakin. Itu dah. Inggih. Ngaran ma'rifat bujur-bujur ya yakin. Jadi kadada karaguan kadada nang umpatan kada. Ini bujur-bujur i'tiqad nang jazam. Jazam tu bujur-bujur yakin, kuat ngarannya. Itu jazam ngarannya. Kada ba guyang lagi, itu jazam ngarannya. Nah, inggih. Jadi itu nang ngaran ma'rifat bujur tak. Lah, nah inggih ini nang bahasanya kalaunya kita bahari mungkin kuat-kuat ngarannya keyakinan orang bahari tak. Nang peribahasanya apa? Walaupun pengetahuannya halus kayak biji sesawi, cuma keyakinannya ganal kayak gunung. Harapnya aja, kan kayak kata-katanya. Inggih ada kita wahini, napa ilmunya banyak, cuma keyakinannya kayak biji sesawi, tak paling.
Ya leh banyak ilmunya banyak. Inggih kenapa garang? Karena wah ini ilmu sudah alhamdulillah nyaman benar kita mencarinya. Maksud nyaman di sini kada misalnya toh. Inggih kita ini kada panulak ke majelis ilmu, kada sempat tulak seandainya. Inggih seandainya kita kada kawa hadir majelis ilmu, kita di rumah pun kawa menuntut ilmu. Mudah saking mudahnya toh. Ya leh inggih kada kayak macam bahari pang kada ada bahari nang bahasanya nang sosmed itu kada ada. Ya ingin sosial media itu kada ada bahari. Lalu apa kita mendapat ilmu itu otomatis belajar mendatangi rumah guru. Kalau wah ini pang nyaman sudah. Ya ingin mudah sudah. Hendak guru apa teh? Ya kada. Hendak guru siapa tadi? Nah kita di situ dulu. Nah kembali. Lalu ilmunya banyak kita ini. Cuma keyakinannya nang sedikit itu dah. Inggih orang bahari itu ya inggih ilmunya itu aja. Cuma keyakinannya ganal. Inggih kena hujung-hujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Labar doa kabul orang bahari. Ya kada. Inggih bismillah aja, bismillahirrahmanirrahim. Kawa berjalan di atas banyu. Dan bismillah aja. Itu orang bahari kenapa? Keyakinannya kuat luar biasa. Itu orang bahari tadi. Nah yalah inggih. Jadi kita nang penting nang kita apa pulang? Nang kita benahi, nang kita bagusakan, yalah nang kita pupuk, kenapa pulang? Keyakinan kita di dalam hati nih. Ini banyak nang bahasanya krisis keyakinan. Tahu Tuhan itu maha kuasa. Tuhan nang menghidupakan tuh siapa? Allah. Nang mematikan pun siapa? Allah. Tahu lah berarti. Tahu. Berarti ada ilmu. Ada ilmu. Tinggal pertanyaannya yakin kada? Karena itu. Ayalah ini kan mempertanyakan yang kita bagusakan keyakinan kita nih. Inggih Tuhan tuh nang mematiakan kita, Tuhan nang menghidupakan kita. Inggih selain daripada Allah kada ada nang kawanya. Yalah, nang kada ada nang kawanya. Nah, makanya kita rajin kadang apa di antara amalan kita bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis sama wa huwas samiul alim. Dengan nama Allah nang kada kau memudarati, nang kada kau manfaat, nang kada kau menyakiti, nang di bumi dan di langit dengan nama Allah. Makanya kita bagus musim kali ini beramal tadi. Itu ada di Ratibul Haddad ada tah. Ya leh ada di Ratibul Autas ada tah. Ya leh ada di Wiridul Latif ada tah. Nah orang bahari alim. Ya itu amalannya itu nang bagus supaya kita jangan karena bala musibah itu nang bagus. Ya leh inggih maksud nang bagus tuh nang sesuai etikat kita. Keyakinan kita kalau misalnya ilmu kita dalam ilmu manusia atau ilmu dunia itu bagus saja. Itu pandukung. Ya kada. Kan beda nang di luar semalam lawan nang di dalam beda. Makanan di luar misalnya kita supaya jangan garing jauhi pemantang. Ya kaleh. Baubat. Ya le inggih cukup istirahat. Makanan yang bagus-bagus. Itu di luar pas kada pas saja. Cuman yang kita bahas nang di dalam. Nah di dalam itu ngapa ngarannya? Iya keyakinan. Nah ini sudah kita ya lah inggih Tuhan yang Maha Atur, makanya minta lawan Allah inggih mudahan kada memudarati, mudahan kada menyakiti apa-apa yang di langit, apa-apa yang di bumi dengan berkat nama Engkau ya Allah. Ya bismillahirrahmanirrahim. Nah itu apa amaliyahnya tuh, makanya bagus musim nang kaini beramal tuh ratib maratib diamalkan barang kalau nyakau tuh saminggu apa sahaban hari mun kawa. Ya le inggih kita misalnya saminggu sekali pun ada juga. Ya le inggih ada juga. Nah yang penting tadi ada amal ibadah kita yang berkaitan dengan hati keyakinan kita. Nah amunnya kita menjauhi amal ibadah berarti keyakinan kita kada ada. Yang aleh berarti keyakinan kita kada ada cuma misalnya nang di luar aja nang digawe betohok misalnya yang di luar nih digawe cuma nang di dalam kada digawe berarti keyakinan kada ada. Nah jadi nang bagus tadi nang salamat tuh nang di luar juga paham leh nang zahir juga nang batin juga umma bagusnya ya leh nah bagus nah ngarannya seimbang ngarannya nah seimbang macam itulah guru kita malah jari nah ya leh enggi baubat aja baubat mantang aja bawa mantang makanan bagus-bagus aja makan bagus-bagus cuma nang di dalam juga nah ya kaleh nah inggih kembalilah nah jadi inggih ini masalah i'tikad artinya keyakinan nah kembali jadi nang ngaran ma'rifat itu satu dola
Inggih kalaunya kita supaya nyaman mengatakan satu keyakinan nang kuat satu. Kemudian lagi muwafaqat pada hak nang kedua napa harus sesuai lawan nang bujur. Inggih harus sesuai lawan nang bujur. Inya yakin cuma kada sesuai nang bujur itu kada marifat ngarannya. Itu kada tahu ngarannya. Inggih aku yakin ya. Inggih apa Banjarmasin itu ada aku yakin. Inggih cuma kada pas lawan nang bujur. Napa ada aja di Banjarmasin tuh ya patung itik dia. Oh itu lain dia orang. Itu halabio. Ya aleh berarti kan keyakinannya itu bujur, ada banjir bujur sudah. Pokoknya kada bagantar tukang di hati banjir itu memang ada. Dia yakin di hatinya berarti ada nggak etikat sudah satu. Cuma bersalahan lawan nang bujur. Di orang di banjir itu kada ada patung itik, nang ada patung inggih, nah patung warik itu. Nah, ya le inggih bakanten ada, berarti salah ada keyakinannya. Berarti itu lain ma'rifat ngarannya. Berarti itu bukan tahu ngarannya. Itu kada tahu ngarannya, itu bukan ma'rifat ngarannya. Kenapa? Keyakinan memang ada, cuma kada bujur. Kan? Berarti harus keyakinan kuat satu. Lawan muwafaqat pada hak. Artinya nang bujur juga diyakini dua. Kemudian yang ketiga dengan dalil. Harus ada bukti. Nah, mun kada babukti kada kawa bepandir lagi. Harus ada bukti dalilnya apa? Baik dalil Al-Qur'an, baik dalil hadis, baik dalil akal ngarannya selain Quran dan hadis dalil akal ngarannya. Misalnya apa? Nah, misalnya nanti akan datang dalil adanya Allah Subhanahu wa taala, adanya alam semesta. Yang Allah inggih atau nang jirabah kursa kumpul dalilnya unda ada aku nih. Itu bukti Allah taala ada itu dalil akal ngarannya. Kalau dalil nakalnya inggih Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma itu dalil Qur'annya. Nah, itu harus ada dalil. Amun kita bapandir kada ada dalil itu kada kau diasih. Nah, harus ada buktinya. Inggih banjir bujur, aku yakin ada banjir. Ada patung misalnya apa tadi bakantannya bujur. Dalilnya apa? Inggih dalilnya apa? Di pangputunya aku baharina. Oh, di bawah bakantannya nah aku ada begambar. Bujur orang dasar tahu ini kan banjir berarti. Kan kaita. Ya, mengotakan dalil bujur, mengotakan nang kita yakini tadi. Nah, itu contoh nang jahir. Karena kita ada contoh nang menyesuaikan karena. Nah, cuma itu doang. Jadi kalaunya kita berpandir ma'rifat supaya nyaman kita artiakannya ujar sidin 3 macam. Inggih satu keyakinan harus bujur yakin satu keyakinan nang kuat. Kemudian yang kedua sesuai lawan nang bujur. Nang diyakini nih bujur. Kemudian yang ketiga dengan dalil. Berarti bujur tuanya ma'rifat tak sudah. Bujur tahu ngarannya eta. Nah, ya 3 macam itu kalaunya kita hendak supaya nyaman ma'artiakan dah. Nah, amunnya kita tadi kembali ampun maaf ma'artiakan sasuka-suka ya banyak benar kana ma'rifatnya. Ya le inggih, ya macam-macam tadi pengertiannya kenapa garang ya macam itulah sudah. Nah inggih. Nah sudah kembali terus. Nah dan artinya jazam kan bahasa Arab jazam itu. Nah inggih, yaitu napa i'tiqad yang putus yang tiada ada syaknya lagi, maka bukan sangka-sangka adanya. Nah syaktu bahasa kitanya kalau nyaman mengartiakan 50 itu syak ngarannya, ragu-ragu ngarannya. Inggih kan ini ada waham, ada syak, ada dhon, ada yakin. Itu 4 macam tuh kalau kita artiakan ngaran waham itu 25%. Ngaran syak itu berapa? 50%. Ngaran dhon itu apa? Sama sangka nih berarti buka aja bahasa Arabnya. Waham sangka, syak sangka, dhon sangka juga. Yakin pun sangka juga. Nah, ya Allah inggih. Cuma tadi beda kategorinya kalau waham itu 20%. Kalau syak itu 50%. Kalau dhon itu 75%, kalau yakin itu ya 100%. Nah, jadi ini yang dibahas syak. Jadi kada syak kada ragu-ragu ini. Kayak kita sembahyang lah. Amunnya syak ya kan itu. Amunnya syak kita ganapa kurang kah? Inggih kurang ngapas kah eta? Inggih rakaat nih. Napa ragu-ragu benar? Ragu-ragu itu syak berarti syak itu 50-50. Asa 3 rakaat nah, asa 4 rakaat sudah. Asa 4 rakaat, asa 3 rakaat, lalu ragu-ragu kadada jaka bahasa kita tuh zon yang menambahi persinan tuh kadada. Jakanya ada misalnya
Ujar, aku teh imbe lawan kawan teh sembahyang kawan rakaat terakhir berarti terakhir juga kira-kira kan itu ada ngarannya zonnya. Nah ini kada ada. Lalu apa? Ambil di 3 kan kaitin contoh-contoh sak supaya kita paham sak. Sak itu kurang daripada 75% ya 50-50 tadi itu sak ngarannya. Nah lalu apa nangaran jazam tadi nang keyakinan nang kuat tadi itu lain syak ngarannya lain lagi bukan sangka-sangka adanya sasangkaan aja kira-kira aja itu lain juga amun kira-kira lain jazam amunnya syak pang lain jazam juga. Nah inggih jadi amun kira-kira Tuhan tuh ada pang nah itu lain yakin nanti inggih Tuhan ini ada kalau ya misalnya ternyata inggih kira-kira itu lain yakin ngarannya. Nah inggih kenapa karena kalau yakin ngarannya jazam tadi itu ya yakin bujur. Nah kada bagarak lagi jazam itu ngarannya kalau bahasa dalam bahasa nahwu itu sukun ngarannya sukunnya kada bagarak orang mati bagarak lah kada bagarak lagi kan itu bahasa Arabnya tah. Nah inggih nah kemudian dan terbagi jazam itu 4 bahagian sebagaimana di bawah ini dinakal dari ibar kitab nah pijaiji adanya. Nah ini jadi dibahasirin 4 macam keyakinan kita nih 4 macam. Nah bujur kada apa-apa supaya dibahas di 4 macam di sini inya kawa kita menilai inya kada jauh pang pada 4 macam nang di diri kita nih nilai masing-masing bian ini nilai aja masing-masing karena diri masing-masing nomor 1 aku nomor 2 nomor 3 nomor 4 nah inggih kada jauh pada 4 ini. Nah inggih yang pertama ngarannya jazam muwafaqat pada hak dengan dalil maka inilah yang dikata dengan makrifat kepada Allah. Ini nang bujur ini inggih orang apa jadi keyakinan itu bisa keyakinan nang muwafaqat pada hak artinya bujur keyakinan tadi dengan dalil pulang satu keyakinan memang yakin bujur yakin ini 100% kemudian nang diyakininya bujur pulang. Nah ialah ingin misalnya Allah ada kemudian apa tadi keyakinannya tadi sudah bujur 100% nang diyakininya memang bujur pulang lalu jalurnya apa bukti Allah telah dalilnya alam semesta itu contoh sedikit kita nang ringan aja nih contohnya ada alahnya alam semesta berarti nya berdalil ngarannya berarti bujur tuhannya tahu makrifat Tuhan itu ada itu dah. Nah Tuhan itu wujud pintangan wujud barang marifatnya nih contoh marifat dalam pintangan wujud dah lah. Nah ini berartinya tuh memang paham memang tahu Allah Ta'ala itu bersifat wujud ada. Kenapa? Karena ini memang yakin di hatinya nang diyakininya bujur pulang lalu berdalil pulang. Nah itu berarti satu sudah berarti inya paham tahu makrifat masalah wujudnya Allah itu dah itu ringan aja kita bahasa ingin kada saran halus kita naring-naringan aja ngalih paham ingin bahasanya sabuting 2 amun kita paham dan kita amalkan luar biasa nilainya. Nah itu kaleh nah inggih artinya panang nyaman kita memakai kan nyaman memakai sedikit inggih nya memang kayak itulah. Inggih ujar guru kita bahari kalau nang wajib itu memang diantaranya adalah sifat 20 dan lawan-lawannya. Selain daripada itu nang mahalus-halusinya itu kada wajib. Itu dah catatan. Itu kada ngaran kada wajib kita jangan tabuang-buang waktu. Menuntut nang kada wajib nang wajib aja kita banyak waktunya yang aleh kada tuntung sehari menuntutnya apalagi nang halus-halusnya inggih makin halus-halus itu kada wajib. Nah ya jadi kita misalnya aleh inggih nang kaya apa tah kada kisah Abah Guru Banjar. Nah guru siapa itu hari itu nah Abah Guru Banjar tah ingin masih hidup inggih Banjar Indah Abah Guru Banjar Indah. Nah inggih Jasidin nang apa nang Habib Hamid Basireh. Nah itu majizub nih. Nah itu sidin mengamalkan sabuting sifat wajib bagi Allah yaitu wujud sabuting aja. Jadi wali. Nah ini maksudnya untuk ya pandiran tuh nomor 2 lah. Yang penting kita tahu dan amalkan kan kayak itu. Ya aleh yang penting amalkan kan kalau pandiran tuh kok diulah kadang-kadang pandir harat cuma amalannya kada ada kan kayak itu kan paling ngarannya. Nah jadi kita kembali lah jadi kita sederhana aja yang penting mudahan kau mengamalkan baratan. Nah inggih
Jadi yang pertama itu memang nggih ngarannya jazam muwafaqat fadahaq dengan dalil, itu bujur ma'rifat namanya. Yang kedua ngarannya jazam muwafaqat fadahaq tetapi tiada dengan dalil, maka inilah yang dikata dengan taklid sahih ini. Nah nggih yang keduanya apa? Keyakinan. Inggih keyakinan memang bujur yakin dan nang diyakininya memang bujur pulang, cuma kada badalil. Kada bisa inya membuktiakan, kada bisanya menguatakan keyakinannya tuh dalilnya tuh kada bisa. Inggih misalnya ujarnya misalnya Allah Ta'ala itu ada ujarnya, yakin aku ada. Inggih kemudian apa ujar orang dalilnya apa? Nah apalah dalilnya? Nah kada tahu. Cuma ajarnya aku belajar macam itu, Tuhan itu ada, dan guruku macam itu menyebutkan Tuhan itu ada. Nah itu ngarannya taklid sahih ngarannya. Atau bahasa kitanya tuh maumpati nang bujur. Nah ini masih sahih nih, masih bagus. Kan kita kayak itu kadang-kadang punya aku mati-matian tuang madahkan Tuhan tuh ada, walaupun aku ada tahu juga buktinya. Nah kayak itu yang penting aku belajar kayak itu bang bahari aja. Kan bisa macam itu kita. Nah apa aja orang buktinya? Tahu ya pokoknya ada tuh bang. Nah nyalang karena itu ada kadang-kadang di hati kita macam itu. Kada kawan buktiakan apa lah buktinya? Dalil Al-Qur'annya kada hafal, dalil hadisnya kada tahu, dalil akalnya kada kawa juga umpama-umpamakan nih akal nih supaya membuktiakan nih. Kada kawa juga aja, yang pentingnya aku yakin Tuhan itu ada karena aku belajar macam itu sudah. Wujud artinya ada, bisa ya sudah. Kan kayak itu. Nah itu bisa, cuma ini karena kau manuakan dalil ini banyak macam itu. Nah kayak kita nih, tinggi kadang-kadang Tuhan itu kuasa aja. Yakin aku Tuhan itu kuasa, apa dalilnya? Apalah ya, pokoknya aku yakin dopangnya. Kan kayak itu contoh. Kan kita ini kadang kawang barataan apa akal kita nih jangan tuh kawa cerdas manuakan kada kawa, kadang-kadang atau Qur'annya hafal, kadang-kadang kada hafal juga. Nah ini contoh. Nah mungkin kebanyakanlah kita di nomor 2. Kebanyakan kita di nomor kecuali nang ilmu nang alim-alim nomor 1 tadi memang kawainya. Ada kita nang biasa orang awam nih aja bajajak di nomor 2 nih. Kenapa jadi demikian? Karena aku belajar kayak itu. Kenapa demikian? Karena aku belajar guruku macam itu. Itu sudah bagus sudah. Walaupun kada kawa dalilnya apa aja? Kitabnya di mana? Inggih, nah udah tahu menjadi seorang ayalah punya aku belajar macam itu kayak itu bahari yakin aku bujur. Nah inggih jadi orang dasar bujur, cuma dalilnya mana ada tahu aku. Nah itu bagus saja lagi, masih bagus, masih bagus ya jajar ulut tadi. Mungkinlah barangkali kita banyak di nomor 2 nih banyak. Nah banyak ya inggih berdengar bahari duduk satu mat atau mendengar di radio lalu tahu jar orang di mana dalilnya, di mana tulisannya kada tahu. Aku juga seorang aku bahari belajar apa kayak itu. Nah itu banyak lah kita cerita. Nah ini keyakinan kita, nang bahasa kita ngarnya batakliti maumpati. Nah cuma maumpati nang bujur lah. Nah ini bagus tuh, bagus itu masuk bagus. Ya cuma karena mudahan kau meningkat ke nomor 1. Aku belajar juga mengambang-ambang-akan nih dalilnya, baik dalil lawan akal misalnya dikambang-kambang-akan Tuhan itu kuasa, bukti Tuhan itu kuasa. Manusia ini lain-lain rupanya. Jakanya Tuhan tuh ada kuasa, bingung sudah. 10 macam aja bingung sudah. Ya ini apa lagi diulaham supaya balain di rupa. Nah itu skalanya kita akal tah. Nah karena cuma Tuhan itu kuasa. Inggih gumbili nih berapa macam diulah kawa. Berapa ya? Banyak banget nih lah gumbilan pisang mana banyak nih. Nah ya tuh macam ini banyak ulahannya nih. Cuma kira-kira ada batasannya. Ya anggaplah 40 macam, ada juga 40 macam. Kada ada juga sekolah 40 macam gumbili nih diulah-ulah wadai 40 macam jadinya. Ya mungkin barangkali bisa lah. Cuma kan sampai 100 juga kan nusia ini pun berapa ribu. Nah ada kehitungan. Tuhan balain-lain menciptakan muhanya, hidungnya, kulitnya. Oh itu Tuhan kuasaan model kambang-kambang-kambang itu belajar ya. Angko di kambang-kambang juga ya oleh. Nah yang gitu bedalil ngarannya supaya masuk untuk ampih di nomor 2 pulang bertingkat ke nomor 1. Nah kita ini sekolah tinggi yang punya kau tuh jangan di situ-situ aja belajar pulang ke nomor 2. Kan kayak itu ini kada aku seadanya aja. Jangan aja punya kau tuh bertingkat bagus pulang. Ya kali bertambah pulang. Tinggi bertinggi pulang itu bagus itulah. Nah inggih bertingkat ngarannya. Nah inggih.
Kayak kita beribadah nih, aku jar asa cukup aja sudah. Inggih kakak ini bang, sudah jangan asa cukup, punya kau bertambah. Bagaimana nih bertambah? Inggih bacaannya bagus, gawiannya bagus, karena gawiannya banyak, macam itulah. Jangan macam itu aja. Aku istiqamah aja. Ya misalnya witir itu sarakaat aja istiqamah, yang penting istiqamah. Inggih amun kawa manggawe itu dibanyaki, enak itu istiqamah itu bujur bang, cuma lain pemahaman di situ. Itulah istiqamah di situ ketika mengerjakan ibadah inggih dengan sebagus-bagusnya istiqamah juga ngarannya. Nah itulah, nah inggih. Nah jadi kembalilah. Nah jadi bahwasanya itu keyakinan tadi sudah nomor 2. Nah inggih, kemudian yang nomor 3 pula. Yang nomor 3 apa? Ketiga jazam, yang tiada muwafaqat pada hak dengan dalil, maka inilah yang dikata dengan jahil murakkab namanya. Inggih. Nah nang ketiga inilah, jadi kalau kita hendak mencatat nang 2 macam pamulaan itu bagus. Nang 2 macam kedua ini kada bagus. Itu adalah. Nah lah. Jadi yang ketiga apa? Keyakinan ada. Jazam ulang. Artinya bujur-bujur yakin 100%. Cuma satu, tiada muwafaqat pada hak. Cuma nang diyakininya kada bujur. Inggih. Cuma berdalil. Cuma badalil. Ini nang ngarannya jahil murakkab. Jahil murakkab itu bahasa Arab. Bahasa kitanya Pak. Bahasa kitanya Pak. Jahil itu bungol. Murakkab itu bertumpuk-tumpuk. Artinya 2 kali bungol ngarannya. Ya oleh inggih. Ya jadi kita misalnya kita ujarnya Banjar. Aku tahu Banjar, yakin aku Banjar itu ada. Oh ya kawan. Inggih, cuman jar kawan apa jadi yakin Banjar itu ada? Inggih, buktinya ada patung itik. Oh, dalilnya itu ngaran jahil murakkab ngarannya. Ya sudah salah. Badalil hak ulang. Nah, itu sudah salah, badalil hak ulang. Artinya sudah salah mengaras hak ulang. Kan macam itulah. Itu ngaran jahil murakkab ngarannya. Nah, inggih. Jadi keyakinan ada. Inggih cuma nang diyakininya salah. Kan ada. Jadi orang nang salah itu yakin juga nya. Ya oleh makanya dikarasinya tuh orang nang salah tuh nya berisi keyakinan juga, makanya dikarasinya tuh. Ya oleh. Nah kan ada. Nah, misalnya ampun maaf. Misalnya oleh inggih ada orang misalnya meninggalkan sembahyang. Kada sembahyangnya inggih ujarnya cukup ingat aja. Kan inggih keyakinannya nih kan keyakinannya jadinya cukup aja kada ingat aja, keyakinan cukup ingat aja lawan sembahyang itu sudah namanya sembahyang. Keyakinannya bujur salah itu. Cumanya yakin, cuma keyakinannya salah. Nah pada dalilnya aja orang dalilnya misalnya apa? Aqimis sholata li dzikri, Quran nih. Nah dalilnya Quran ada, dirikanlah sembahyang untuk ingat kepadaku. Kan itu artinya. Nah lalu dalilnya jarnya itu bang, dalilnya sembahyang itu yang penting ingat. Nah itu ngarannya jahil murakkab ngarannya. Nah, kan kayak itu contoh tah. Nah, ada juga lah, ada macam itu pas jadi. Inggih, ya nang orang-orang sasat tuh pian. Inggih, inya yakin inya. Kita badalin juga, inya karas juga. Kita bepandir juga. Nah, iya itu Bang, kadang-kadang kita nih nang amunnya ada nang macam itu, baik berdiam. Kenapa garang? Kalau kalau seorang kalah pandir, ini pintar buhan itu. Buhan ilmu sabuku ilmu sasabtunya pintar. Lah ini berdalil kadang-kadang cuma dalilnya salah tadi. Nah, ini aleh inggih. Jadi kita kadang-kadang amun kita nih kadang bisa membahas badiam ya lagi. Amun bisa membahas aja lawan situ bakal karasan ada apa. Nah, inggih cuma pian. Inggih di kitab itu macam itu. Tingkas orang nang batakon aja, tingkas orang batakon. Orang nih batakon lawan kita, berarti bagus kan kita menjawab. Lihati dah ya sudah. Lihati dah. Orang batakon itu banyak macamnya. Ada orang batakon karena inya jahil, lalu inya batakon. Hendak ilmu bagus pak, bagus pada hakan. Takunannya tadi. Ada orang batakon karena hendak membanding. Ada. Tinggi ini bertakun padahal tahu ini sudah. Ini tahu sudah. Cuma hendak membanding. Ini bisa bertakun lawan saikung guru sudah. Cuma hendak tahu pulang guru di sini kayak Pak membanding ngarannya. Nah, ini bisa. Kalau macam itu nang kedua ini kada usah dijawab. Nah, kita tahu ini saja kita ini
rancak ini tahu pinanya ini kisahnya kada tahu bapak nggak pengita kada usah dijawab kan kaita. Jadi kadang-kadang macam itulah orang nih misalnya yang bawa karasan ini jar kita ini mau dijawabnya kada maasi juga ya le inggih baik kada usah dilawani kan kaita. Ini cara ini kita kadang-kadang bawa karasan padahal jakanya kita tuh bujur ini kada memakai juga. Kenapa? Karena ini beisian sudah. Nah, karena adab orang menuntut ilmu, karena adab orang hendak batakun tuh harus kosong, kan kayak itu. Nah, itu harus kosong. Inggi kita nih belajar ya kalau ini adab pian lah. Mungkin salah satu adab nang penting lah. Mungkin salah satu adab nang penting lah. Kita menuntut ilmu kamana kah belajar pian lah. Inggi itu adabnya apa? Kita harus puang wadah kita. Nah itu dulu. Jangan merasa beisi dulu. Amun merasa beisi, lalu nang di guru pada tadi kada mau masuk. Dan bahkan kadang-kadang karena inya merasa beisi, langsung bakalahi ilmu sudah. Lalu kada mau masuk, jauh masuk, malahan bebuliknya. Karena pegang bakalahi ada sudah jarang. Kayak pala pemahaman sidinto, kayak paujar sidinto, inggih pas saja kalau aku belajar bahari nih. Pas saja kalawan nguruku misalnya dan sebagainya, pas saja kalawan yang di buku, nah itu ngarannya membanding, itu kada mau masuk ilmu. Kenapa? Salah adab sudah. Nah, lalu bahasa kasarnya, bahasa sederhananya apa? Kita babungol, itu bahasa kasar. Nah, lah ingin kita puang wadah, kita ini tahu bab masalah bab wudu aja guru misalnya, kita wudu ini habis sudah, seorang paham sudah, cuma aja babungol aja sudah aja, ingin aja tarima terus. Nah, inggihnya kayak itu pian. Inggih kalau bahasanya ada ilmu nang ada lawan kita itu ngarannya dikarungi. Ya bahasa guru kami, dikarungi itu artinya simpani dahulu. Simpani masing-masing disimpani. Jadi ada nang masuk hanyar simpan pulang. Kayak itu supaya jangan bakalahi. Nah, kaina kalau sudah disimpan keduanya ilmu tadi ibarat-ibaratkan disimpan keduanya amun ada balain, oh berarti ilmu itu luas dua macam. Berarti boleh kan nyamannya amun kita berandak badahulu di muka lawang sudah berandak ilmu kita kayak pengen masuk kan kata. Nah itu adab tuh. Itu mungkin salah satu adab menurut ilmu nang bagus kan kita kada tanto karena kita belajar di manakah ada paguruan yang lagi salinya bekudu bahagia kita ini sudah belajar nih ya lagi mandi wajib bah kita berapa kali mandi wajib sudah paham sudah. Nah kadang-kadang kita aja kada usah kita bapuang aja. Nah ini kada apa-apa kita babungul aja kasarnya inggih itu diantara adab kita tah. Nah aja kembalilah. Nah jadi kembali. Nah jadi ini yang ketiga bahwasanya ada kadang-kadang keyakinan cuma yang diyakininya salah bahkan bisa berdalil. Nah bahkan bisa berdalil. Nah inggih itu hati-hati tak. Nah inggih nang kadang-kadang banyak dalilnya nang digunakan orang salah arti. Dalilnya ada di Quran, kadang-kadang di hadis, cuma salah pakai. Banyak ya. Lah ini inggih nang u'budullaha hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadalah kepada Allah sampai datang keyakinan. Karena mun kita yakin berarti sudah beribadah. Ya kayak itu aja maknanya. Ya oleh maknanya macam itu aja ringkas benar maknanya. Nah ringkas benar maknanya tuh kadang-kadang lah. Nah ini kadang-kadang ditatak-tataknya dalil tak. Padahal ada sambungannya, padahal ada pamulaannya supaya berhubungan nih. Cuma ditataknya kayaknya ini supaya apa? Supaya mempasakan lawan dihinya. Iya tadi ngarannya jahil murakkab ngarannya. Itu nang ketiga. Nah terakhir yang keempat. Adapun yang keempat adalah jazam yang tiada muwafaqat pada hak dengan tiada dengan dalil, maka inilah kata taklid batal ngarannya. Nah inggih. Yang keempat ini napa? Inya bisian keyakinan. Cuman yang diyakininya kada bujur dan inya kada bisi dalil. Punya aku jar aku kada sembahyang tuh bang inggih yakin tuh bang ada sembahyang kada sembahyang nah pada dalilnya tahu aja pokoknya aku bisa paguruan nang kada sembahyang mana bisa sudah aku bahari boleh aja jarang kada sembahyang asal misalnya napa maka ada dalilnya ada juga macam itu nah inggih nah mungkin lah nang keempat ini kita artiakan yang keempat ini hati-hati mencari paguruan. Nah, hati-hati mencari paguruan. Nah, kalau pinang baguru nang kada bagus pian inggih banyak aja pian lah nang kada sembahyang orang tuh banyak aja muridnya.
Ya kada. Inggih sudah mengaji lawan sidin kada boleh lagi mengaji ka lain, malahan guru nang lain dihina, banyak aja muridnya. Han banyak aja nang mengaji ka situ. Han maka hati-hati bianlah. Hati-hatinya kayak itu bian. Ini ciri aja bukan memadahan orang kada bagus, kada ciri aja. Apabila nih inggih ada tuan guru umum cuma mahina guru nang lain, itu kada bagus lah. Itu aja dah lah inggih itu ciri kada bagus tuh. Nah inggih banyak mudahan macam inilah, kada boleh lagi baguru ka lain, kada boleh lagi baguru kala sidin aja bian. Inggih bahkan disambatinya guru-guru nanggana-gana itu disambatinya kada bagus lagi, guruna itu kada pas lagi. Ya inggih itu ada pian, kada usah disambat, cuma hati-hati pian mengaji lah. Inggih kajauh mengaji cuma hati-hati lah. Inggih amun mahina pak guru nang lain, apalagi guru-guru nang masyhur udah nang dihina, hati-hati hati-hati. Walaupun orangnya hebat dengan kasap kadar banyak, orangnya kasap bang, itu kisahnya. Ya itu kisahnya. Itu nang jaka bahasanya tuh jualannya jadi payok, gurunya kasap bang bian. Nah, mungkin kita bantir tahu sidin misalnya tak. Ya inggih. Nah itu jadi jualannya di payok tuh, cuma tadi kembali gawiannya mahina guru-guru nang lain. Nah itu berarti kada pas pian lah, itu aja ciri-cirinya. Nang muridnya kada bagus, malahan muridnya kada menjadi bagus. Nah berarti kada pas berarti tak. Nah lah inggih hati-hati lah, hati-hati mengaji lah. Nah inggih kajauh juga mengajinya, kada dapang di binuang. Ya lah inggih mengajinya dijauhnya. Nah ya cuma hati-hati bian lah. Jadi mengaji itu nang bagus itu mencari guru nang sudah nyata bagus. Itu dah lah. Inggih kada usah kita mencari ilmu nang malalain pada orang, ilmu nang marugiakan orang. Ketika kita belajar mahinakan orang, kada usah lah. Inggih apalagi karena tadi amun guru sakumpul itu pian, inggih guru sidin itu kalau dijumlah-jumlahkan nang tercatat lebih 200. Han saikung aja lah kada. Apa aku saikung aja guru tuh nang lainnya kada main misalnya. Inggih ya tadi nama hinakan nang lain tadi itu jangan. Ya inggih bagus saja ngarannya guru tabarukan ngarannya. Mengambil sanad ada, mengambil ijazah ada, mengambil nasihat ada, mengambil kitab ada, kan sebagainya itu ngarannya guru tabarukan. Inggih pang kalaunya ada guru murabbi mursyid ngarannya saikung haja bujur itu bujur. Cuma wah ini sudah kada, tapi ada lagi dan jarang sanano ada bersembunyi orangnya. Kan kayak itu. Nah lalu kita ngarannya guru tabarukan, kasini mengaji kada mau bahinaan. Nah itu bagus tak? Itu berarti ciri bagus tak? Nah inggih. Jadi kembalilah, jangan sampai kita ngarannya taklid batil tadi. Artinya napa garang? Artinya keyakinan nang mana keyakinan tadi kada pas lawan nang bujur, lagi kada badil ngarannya umpatan nang kada bujur. Umpatan nang kada bujur. Hati-hati eta. Nah inggih. Nah kemudian adapun artinya dalil yaitu barang yang menunjuki atas kebenaran. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya baratan.